Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен наци радио йӗркеленӗренпе 7 ҫул ҫитрӗ. Унӑн паянхи кун-ҫулӗ тата малашлӑхӗ пирки Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗпе Александр Николаевич Магаринпа калаҫӑпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Александр Николаевич. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Чӑваш Ен наци радио ҫуралнӑранпа 7 ҫул ҫитрӗ. Радио хӑй итлекенне тупрӗ ӗнтӗ, ӑна республикипех итлеҫҫӗ Шупашкарта. Республика тулашӗнче пурӑнакансем вара интернет урлӑ. Наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗ пулнӑ май унӑн ӗҫ-хӗлне мӗнлерех хаклатӑр? Хаклама, паллах, ӗнтӗ аякран пӑхсан лайӑхрах курӑнать пуль. Эпир кунта хамӑр ӗҫлетпӗр те, ҫавӑнпа хамӑра хаклани тен, тепӗр чухне тӗп-тӗрӗсех те пулмасть пуль. Анчах та савӑнмалӑх, каламалӑх пур. Ҫак 7 ҫул иртнӗ майӑн мӗншӗн тесен чӑн малтан ӑҫта пуҫланса кайрӗ-ха пирӗн наци радиовӗ? Кайран наци радио хыҫҫӑн пуҫланчӗ наци телевиденийӗ пирӗн, ун хыҫҫӑн тӑван радио, халь пирӗн пысӑк холдингра, пысӑк кил-йышра ҫакӑн пек виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗ ӗҫлет, тӑрӑшса ӗҫлет, лайӑх пултаруллӑ ӗҫлет. Наци радио йӗркеленин тӗп сӑлтавӗсенчен пӗри, паллах, хӑй вӑхӑтӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ Чӑваш радио текенни пурччӗ. Кайран вӑхӑт иртнӗҫемӗн унӑн эфир вӑхӑчӗ сахалланса пычӗ. Халӑх тахҫанах ыйтатчӗ хамӑрӑн тӑван радио кирлӗ иккенне. Талккӑшӗпех 24 сехет е кӑшт сахалрах пулсан хамӑр тӑван чӗлхепе калаҫакан радиостанци кирлине пурте туяттӑмӑрччӗ. Ну, анчах та мехеле ҫитсен ҫеҫ, шӑп ҫитӗ ҫу каялла, вӑл ҫак япала пурнӑҫланма пултарчӗ. Паллах, ку пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн, ыттисемшӗн те тесе калас килет, пысӑк савӑнӑҫлӑ, пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулса тӑчӗ. Каласа хӑварнӑ-ха эс, пирӗн наци радионе итлеҫҫӗ тесе республика тулашӗнче те, чӑнах та ҫапла, интернет урлӑ итлеме пулать. Унсӑр пуҫне вот пирӗн телерадиокомпаниех тесе калас килет, мӗншӗн тесен радио кӑна мар, телекӑларӑмсем те. Ун пекки урӑх ҫук пирӗн республикӑра. Пирӗн пӗтӗм кӑларӑмсене хӑй вӑхӑтӗнче илтсе ӗлкӗреймен пулсан интернетра вӗсене уҫса, уҫласа, пӑхса илме пулать, итлеме пулать. Тепӗр хутчен тата тепӗр хутчен хӑвна килӗшекен кӑларӑмсене. Кӑларӑмӗсем вара вӗсем пирӗн нумай. Наци радиора калӑпӑр паян кун тӗлне 60 ытла тӗрлӗрен кӑларӑм хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Кашни кӑларӑмӗ хӑйӗн итлекенне тупнӑ паллах, кашни кӑларӑмӗн хӑйӗн лайӑх паха енӗсем пур. Ҫавӑнпа вӗсене пӗр кашниех упраса хӑварма тӑрӑшатпӑр, унсӑр пуҫне аталантарса пыма тӑрӑшатпӑр. Ҫак ӗҫе радио итлекенсем те хутшӑнаҫҫӗ темелле, мӗншӗн тесен вӗсем пӗрмаях шӑнкӑравлаҫҫӗ, хӑйсен шухӑшне пӗлтереҫҫӗ. Савӑнтарать ҫак шӑнкӑравсем пулни. Тӳре эфира шӑнкӑравлаҫҫӗ хамӑр республикӑран та. Питӗ вот ҫакӑн пек паха самантсем пирӗн пулса ҫак 7 ҫул хушшинче ытти ҫӗршывсенчен чӑвашсем хӑй вырӑнӗнче тухса кайнӑ Раҫҫейрен, калӑпӑр, Пӗрлешӳллӗ Штатсенчен пирӗн пӗрмай итлекенсем пур, вӗсем шӑнкӑравлаҫҫӗ. Европӑри хӑш-пӗр ҫӗршывсенче пире тӑтӑшах итлеҫҫӗ, унта пирӗн юлташсем пур. Ҫак паллах вӑл савӑнтарать, хавхалантарать наци радиовӗн йышне малалла та ҫакнашкал вот тӑрӑшса ӗҫлемешкӗн. Пирӗн радио 24 сехет ӗҫлет пулсан, унта паян кун пурте ӗҫлет 17 ҫын. Вот каллех кунта ҫакнашкал асамлӑ цифрӑсемпе, асамлӑ шутсем пирки калаҫатпӑр. 7 ҫул, 17 ҫын, ҫитмӗле яхӑн пирӗн кӑларӑм, радио кӑларӑм, наци радиовӗнче. Кашни ҫын виҫӗ кӑларӑм тӑвать пулса тухать. Тӗрӗс, ҫапла. Ытларахӑшӗ, паллах, пирӗн кӑларӑмсене тӑваҫҫӗ штатра тӑракан ҫынсем. Вӗсем ӗнтӗ профессионалсем, пысӑк шайри профессионалсем тесе калас килет. Вӗсенчен чылайӑшӗ, вӗсене ятранах ман асӑнса хӑварас килет, калӑпӑр, Олег Иванович Прокопьев. Вӑл Пирӗн радио пуҫланнӑранах 7 ҫул тӑрӑшать наци радионе ҫӗклес тесе, ӑна лайӑхрах тӑвас тесе. Владимир Евгеньевич Егорова, паллах, ман асӑнса хӑварас килет, мӗншӗн тесен вӑл пулман пулсан пирӗн наци радионче паян ҫакнашкал паха кӑларӑмсем, вӑл кашни кун тенӗ пек яла тухса ҫӳрет. Ялта пирӗн шӑпах та пирӗн тӗп итлекенсем вӗсем ялсенче пурӑнаҫҫӗ. Паллах, ман асӑнас килет Виктор Николаевич Дмитриев ятне, хушаматне, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн ҫак сасӑ енӗпе. Ну, радио ӗнтӗ вӑл пӗлетпӗр чӑвашларах куҫарсан инҫе сас тени пулать вӑл. Ҫавӑнпа та сасӑ пирӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӑл пирӗн тӗп сасӑ режиссерӗ пулса нумай ҫул тӑрӑшрӗ те пирӗн эфира ҫак пек пысӑк пахалӑхлӑ тума нумай вӑй хучӗ. Паллах, Роза Трофимовна Деменцовӑна асӑнас килет, мӗншӗн тесен вӑл итлекен передачӑсене, тӳре эфирта ӗҫлекен передачӑсене итлекенсем шӑнкӑравлаҫҫӗ те пӗр сехет пырать-и вӑл, ытларах пырать-и, тата калаҫасшӑн, тата калаҫасшӑн. Унта вӗҫӗ-хӗррисӗр шӑнкӑравсем, ыйтусем, ыйтусене хуравлатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах Александр Николаевич каласа хӑвармалла, Чӑваш Ен наци радиовӗн ҫак тапхӑрта питӗ пысӑк архив пухӑннӑ паллах. Концертсем, спектакльсем. Ку, паллах, вӑл пирӗн питӗ пысӑк пуянлӑх. Мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, туятпӑр. Пирӗнсӗр пуҫне ҫак пуянлӑха ытти ӗмӗрсем валли, пирӗн тӑхӑмсем валли, ытти ӑрусем валли упраса хӑваракан. Эпир пӗртен-пӗр ҫакнашкал пысӑк архив. Чӑваш наци радио пирӗн ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Чӑваш чӗлхи кунӗнче пӗрремӗш хут эфира тухнӑ. Ҫапла, тӗп-тӗрӗс. Ҫапах та ҫак уявпа ҫыхӑннӑ мероприятисем малалла та пулаҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ. Наци радион ҫуралнӑ кунӗнче, паллах, радио ӗҫченӗсем те хӑйсен программисене интереслӗрех тата хаваслӑрах, усӑллӑрах тума тӑрӑшрӗҫ. Калӑпӑр, ҫуралнӑ кунхине кашни автор, кашни журналист хӑйӗн передачисене ятарлӑ уяв кӑларӑмӗсем хатӗрлерӗ. Вӗсем пурте тӳрӗ эфирта пулса иртрӗҫ. Питӗ нумай шӑнкӑравсем пулчӗҫ, питӗ нумай унта сӗнӳсем пачӗҫ пире, вӗсем те кирлӗ пире малашне ӗҫлемешкӗн. Пирӗн яланхи радион яланхи тусӗсем пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, хӑйсем те май пур тупса килсе кайрӗҫ вӗсем. Ырӑ сӑмахсемпе паллах савӑнтарчӗҫ. Радио ӗҫченӗсем вара малалла ӗҫлеме ҫак хавала илчӗҫ тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне эпир ӗнтӗ кунпа ҫырлахасшӑн мар. Пирӗн передачӑсенче малашне те ҫак уявпа ҫыхӑннӑ самантсем вӗсем пулӗҫ-ха. Мӗншӗн каларӑм-ҫке, паян килнӗ ҫынсене пурне те эпир эфира та кӑлараймарӑмӑр. Вӗсен вара кашни сӑмахӗ ылтӑн пек пирӗншӗн хаклӑ, мерчен пек хаклӑ. Вӗсене эпир куллен кӑларса пырса пирӗн радио ҫинчен мӗн шухӑшланине, сӗнӗвӗсене халӑхпа та паллаштарма шутлатпӑр. Ҫак ҫуралнӑ кун вӑл иртнине пӗтӗмлетсе малашлӑха палӑртмалли вӑхӑт пулӗ. Радио малашлӑхне мӗнлерех куратӑр? Радион татса паман ыйтӑвӗсем уява пӑхмасӑрах паллах нумай. Вӗсемпе пӗр ҫан тавӑрса ӗҫлетпӗр вӗсене ҫӗнтерес тесе. Калӑпӑр, каларӑмӑр-ха эпир наци радионе тӗнчипех итлеме май пур тесе. Анчах та шел пулин те, тӗлӗнмелле пулин те хамӑр республикӑра хӑш-пӗр ялсенче, хӑш-пӗр районсенче наци радион ҫак хумӗсене лайӑххӑн илтме май ҫук. Ҫанталӑкран та килет, паллах, вӑл тӗрлӗ ҫӗрте вырнаҫнинчен те килет, хӑшӗ калӑпӑр лапамри ялсенче йывӑртарах итлемешкӗн. Ҫакна шута илсе эпир халь уйрӑмах вот ҫак Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне, Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсенче пире япӑхрах итлеҫҫӗ. Ҫывӑх тапхӑрта пирӗн пурнӑҫламалли тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак лаптӑкра ҫӗнӗ передатчик, ҫӗнӗ оборудование лартса ӗҫлесе кайса унти чӑваша та, унти халӑха та хамӑр передачӑсемпе паллаштарма майсем туса парасси. Интернет вӑл лайӑх-ха, анчах та ну, пӗр пытармасӑр каласан пурте юнашар интернет чиксе ҫӳреймеҫҫӗ. Радиоприемник вара вӑл яланхи юлташ пек теприн вӑл кӗсьере, теприн вӑл автомобильре пур калӑпӑр. Вӗсем валли май пултӑр тесе ҫакна татса параҫҫӗ, ҫывӑх вӑхӑтра тесе тӑрӑшатпӑр. Пурнӑҫ вырӑнта пӗр вырӑнта тӑмасть, паллах, пирӗн те ҫӗнӗ передачӑсем пулаҫҫӗ. Халь ытларах та ытларах ӗҫлеме тӑрӑшасшӑн наци радио. Тӳрремӗн, тӳре эфирта. Вӑл май парать, паллах, ыйтусем пулсан вӗсене питӗ хӑвӑрттӑн специалистсемпе, экспертсемпе, вӗсене эпир питӗ нумай чӗнетпӗр хамӑр эфира. Вӗсемпе пӗрле татса памашкӑн, калӑпӑр, министерство ӗҫченӗсем унта е ытти службӑра служба ҫыннисем, тӳре-шара вӗсем пирӗн пата килсе халӑх ыйтӑвӗсене тӳрремӗн хуравлама пултараҫҫӗ. Паллах, ку питӗ паха япала, ҫакнашкал тӳрӗ калаҫу вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Паллах, наци радио пулсан унта пирӗн тӑван халӑх, тӑван культури питӗ пысӑк вырӑн йышӑнмалла. Паян кун та вӑл сахал тесе каламастӑп. Анчах та вот ҫак культурӑн тӗшшине чи пахине пирӗн туртса кӑларса эфира кӑлармалла, халӑха итлеттермелле. Паян пирӗн юрӑҫсем питӗ нумайӑн. Вӑл лайӑх, вӗсенчен суйласа илмеллӗх пур Турра шӗкӗр. Юрлас текенсене пурне те ирӗк параҫҫӗ, сцена ҫине тухса юрламашкӑн. Халь тахҫанхи тахҫан пек худсовет текенсем витӗр тухмалла мар. Паллах, вӗсемпе те пӗр ҫыхӑн тытатпӑр. Вӗсен чи лайӑх произведенисене, чи лайӑх юррисене хамӑр эфир валли, хамӑр фонд валли, хамӑр ҫак ылтӑн ҫӳпҫе валли пуҫтаратпӑр вӗсене. Халӑх юрри-ташши те вӑл пирӗн питӗ паха хаклӑ япала. Ятарлӑ кӑларӑмсем пур, иксӗлми ҫӑлкуҫсем тейӗпӗр. Вӑл шӑпах ӗнтӗ халӑх пултарулӑхне, халӑх сӑмахлӑхне упраса хӑварас тӗллевпе туса пыракан кӑларӑм. Малашне эпир ҫак кӑларӑмсене туса пыратпӑр. Вӗсемсӗр наци радио ӗҫӗ-хӗлӗ тулли пулман пулӗччӗ. Александр Николаевич, ҫак ӗҫре малашне те сире ҫитӗнӳсем сунас килет. Сире тата хамӑр радиори ӗҫтешсене уяв ячӗпе саламлас килет. Наци радио ӗҫченӗсене те, хамӑр телерадиокомпанин пур ӗҫченне те, мӗншӗн тесен пирӗн вӑл эпир пӗр килти пек ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрне тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ырлӑх-сывлӑх сунас килет, палӑртни пурнӑҫа кӗтӗрччӗ, ӗҫсем ӑнса пыччӑрччӗ. Тавтапуҫ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп эпӗ. Эпир Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн директорӗн ҫумӗпе Александр Магаринпа калаҫрӑмӑр. Чипер юлӑр.